amanina alwela uthatha inxaxheba kwimicimbi yolwaluko. La manina athi kwakude kudala yayingumsebenzi woodadobawo khulula amaqhina xa kukho ungavisisani ekhayeni. Umbhali wencwadi ebizwa Sajika Izinto, uSiphokazi Mpofu, uthi nabo bengamanina banexanduva lokwakha isizwe. Xa uthetha ngomama funeka uqiniseke uba uthetha ngamabhinqa amathathu. Ikhona into ekuthiwa ngudadobawo. Laa mntu ume emaxhantini athi izinto xa zingalungi azilungise. Laa mntu uhlala noobhuti bakhe ebuhlanti athi ayiyo. Ngoku usasazi andimi apha njengomfazi, ndima njengodadobawo, ndima njengomntu ozonqanda, ndima njengomntu ozokrweca abantakwethu athi ayiyo. Ukwahlukana ngendlela yokukhula phakathi kwabazali nabantwana babo kukhokelela ekubeni kubekho ukukhabana kwezimvo. Kwisiko lokuluka xa sithetha inyaniso liyekeyeke silibona njani? Silibona kubantwana babuya ethontweni ngoba babuya msasazi imfundiso singayiboni apha kubo. Babuya omnye athi ebengatshayi nee-drugs, umbone setshaye drugs, abanye badlwengula, zinintsi msasazi izinto ezenziwa ngabafana. Kwaye iye isamkeleka into yokubona amanina enembono kwimiba yolwaluko. Umntu ongumama xa engena kumcimbi wokwalusa uzube esondeza ilungelo lakhe kumba wokwaluka ngokupheleleyo. Iinkokheli zemveli zithi kwantlandlolo amanina ebenendima idlalayo kweli siko nangona ingangeni nzulu. Abantu abangoomama are part of isiko lokwaluka. Yakhona kwezinye indawo amabhoma asafulelwa nangoku asakhiwa ngengca. Umntu ongumama ayosika ingca. Ukanti uqhamuka kwentsholongwane icorona kuye kwanefuthe kwisiko lolwaluko. Koloni, kwiindaba za SABC, eMonti.